Sitemu, yu sitemu. U tama, u tama. Saamaka Liu Lanti pali i dou. U da unu weki a di mamate aki. Kumutu a Gadjawaka köndë te dou a Dangogo, ta paasi Tonuku. U da unu wan lesipeki, pizii, odi. Dou a köndë Santigoon, u da unu odi. Dee sëmbë u Marshall, ko dou a dee woto köndë u district Brokopondo, u da unu odi. Hii dee köndë pali i dou, dee de a di gaaman u Saamaka köndë basu, hën da u ta da unu odi a di mamate aki, wan lesipeki suti odi. Mi Kuma di Gaama o tja wan suti bosikopu ko da unu. Kuma fa un sabi, nöö 25 fu di liba de ta kai mei, a o de a wan munde. Nöö Gaan Lanti toona o seeka fu toona go sitem baka. Fu go buta dee sëmbë dee u kë, dee musu taki da u a 5 yaa longi, andi musu pasa ku dee köndë fu u, andi musu pasa ku di libi makandii a hii Saanan köndë pali i dou. Nöö ku dee woutu aki, mi ta kaa unu taa hibi wan sëmbë di ta pateni a 8 yaa, ee i de a woto köndë, i musu ko a Saanan fi i musu ko sitem. Ee i de a Saanan doti, te i de daka dou, i musu sabi taki i musu go sitem. We ma nöö ya u kumutu, nöö i bisi i hanse koosu, ee na sö i bisi i hanse kamusa ku i hanse bandja kötö, nöö i go sitem sondö pampia fi i anseeka bunu. Hën da di pampia di u ta taki aki, hën da di koti edi fowtow. De kai en a bakaa töngo ID kaart. Nöö dee sëmbë u Binnenlandse Zaken, hën da foto lanti, de seeki ën taki de o waka a hibi wan libi makandii, tja di gaan buku de ko teka hii sëmbë në de a dendu. Fi i sa feni di okasi fi i go luku ee në fi i seepi de a dendu tu. Nöö wan liba longi, Saanan Nëngë Pali i Dou o kisi di okasi naandë. U ta kai hii unu tuu, bee wan fika a baka, un musu tja koti edi fowtow fu unu go teka dee sëmbë u dë. Be de luku da unu ee në fu unu seepi de a di buku dë tu. Biga ee në fi i ná dë nëën, nöö a di daka di di sitemi o dë, ee i go a de se ya o sa sitemi, ee në fi i an de a di buku dendu. Ee në fi i sikifi fowtu, ya o sa sitemi. Ee di ID kaita fi i soni maki ën, ya o sa sitemi, winsi foto ën be da i sö seepi, ma toku seei ya o sa sitemi. Hën be de da u di okasi aki, fu hibi wan sëmbë musu go luku ee soni fi i seeka a di fasi kuma fa a dë, fi i musu sa sitem. Nöö u ta kaa unu, bee wan musu piki taa maa peesa fu sitemi, wan musu taki di naandë. U toona kisi wan okasi baka fu u piki ambë u kë musu tja Saanan. Nöö un boo go piki a 25 mei, a o de a wan munde di ta ko aki. Ee u köndë ën bunu, nöö baka 3 liba, nöö di daka dë o dou. Nöö u ta kaa unu taa un boo go sitem, mi ku unu tuu. U da unu tangi.